Bijang re·bajok. Chong·rimda. Nok poraiatokba? Acha, ong·aigen dakode, aiya. Lockdown ong·ani giminode nirok jong·arok, mairok. Niban, man·batokan. Oi, lockdown-ba ong·onga, nongde galba galchipongjok. Angaba skulba basko ka·e on·gen, skul ka·naba man·jajok. Ian tuition ra·na nangarijok, tuition ra·gipakoba ra·jaoba namja, na ra·eba, an·tangba jokja. Acha, da·alde nongni bimingko nadi, to ma·mancha tau kenal. What's the name? I am Kau. Ewan manungan. What's the name? I am. What's the name? Biming nang·on poraibajajok. Banina, nang·ni lekkaniko. Nikjania, oktop. Niktopni siakoa. Ia poraibana. Rasongde, rasong bi·sa. Acha, da·alde. Na·chingde, sianikode dakjanajokmo. Indakemna, out knowledge-ko an·chingde skiaina. Ong·genma, bi·sarang? Manjode, golduk dongani, golduk. Angni aganako name. Mukos, nade, bebako poraibone nade, nade mingbone. Ramo chadenge. Bidiba, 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 bidiba. Ia badeni gamjok? Bidiba. Right. Achong. Mutop. Nang·na maiko on·eta. Ju·bepko mingbakana on·etaba mo. Man·ama? Man·a, sir. Chadenge mingbo. Ju·bepko. T-O raka ju·gep. Ia mai gamjok? Ju·gep. Ia umande man·chongmotjok mo nongde. Achong. Namen man·aha. Topde. Ode. Topna man·bagipa nang·na sani nambatako anga nang·na on·etaba mija. Man·a man·ja? Ra chadenge mingbo. Saniba namata, gniba namata, gittamniba namata. Iade sani namata ong·jakone? Mo ong·aijok? Ong·a, sir. Uanga bibang adi dakakode adi porai man·bajam de. Achong. Acha. Bi·sarangan mande mande bijok. Aiko chaudi mapa napa kana nang. Ai man·tokonga nang tuition ra·gipade gimik. Lockdown ong·ba jajengani dongjajok. Bisongde. Tuition ra·gipade gimikan man·toka. Right-kon mingdaktoka. Acha, da·alde an·chingde dontongaina jokma inon? Ma? Ra·kugen. Ong·aigenokma? Bi·sarang. Ra·de godi yang program mujok. Da·alo bibaram bune. Salni chapak. Hello, maksud jara dakka dia.